Bienvenidos sean al programa Salid Pueblo Mío. Disfruta de tu programa favorito. Con el auspicio de Levi Company Technology y la radio Tercer Éxodo, presentamos Jesucristo Tatitusti, según Apocalipsis 18:4 ukarjamasti, akham sasaw art'anipxtam. Markaxa mistsunxapxam, jan jupanak chik juch lurapxamti. Aski alwakiphanaya, munata jilanaka, kullakanaka, khitinakatix siempre suyapxta aka Radio Tercer Éxodo, aka programa aymara. Ukasti wakichatawa taqi aymar parlt'asiri jilanaka kullakanakataki. Diosax ukhamax bendispan, kawkha chiqanakantixa jumanakax ist'apxta, uka lugaranakaruwa arumt'anipxsmax. Jumanakan jilatam hermano Lino, Dios bendispan jach'an jach'apa sasina. Ukhamasta aka alwatanxa, aka sábado willkta qhantatina, y hasta akax parece que qhip qhipa sabadoxiwa, aka mara tukuyana 2024, ya hasta tukuy tukuyxix. Janiw kuns Diosatak parece que lurktant aka maraxa. Bueno, Diosay perdonistpan. Jutir maratxa Diosaw yati. Mistuskchiñäni, jan ukax Diosax apasxarakchistaspa. Jupan amparapanktanwa, Diosaw jakañax. Jupawa aka uraqir irnuqistu. Todavía utjaskchix jutir marampis Diosax ch'am churistpan, todavía jumanakaru parlt'askañataki Diosan arunakapa. Aka Radio Tercer Éxodo uksa tuqi. Ukhamax munat jilanak kullakanaka, aka alwatanxa, wakisiw nayraqatxa, alaxpach Dios awkimpi, mawk'a momento parlt'asiña. Mayt'asiwayañ jupat. Ukhamaxa, Diosaru jak'acht'asiwayañäni, ukatwa Diosan qullan arunakapa liyt'asirakiñäni. Señor Jesucristo, aka alwatanwa yuspagaransma, graciamata, munasiñamat todavía mä sabadompis permitista, aka Radio Tercer Éxodo jawksa tuqina jikxatasiñaxa. Señor, yuspagaratamaya, todavía mä sabadompis qhantatiyasipkista aka uraqxan. Señor, aka sabadosti qhip qhipa, qhip qhipa sábado aka marana. Yastakiw aka marax, Señor, tukuyawayxi 2024. Jutir maratx, Señor, jumaw yattax amparamamkapxtwa, jumakiya amt'asipxita taqpacha wawanakamata. Khitinakatix siempre ist'apxi aka radio, provincianakansa, ukhamaraki departamentos, anqax markanakansa, aymar parlt'asiri wawanakamaxa, jupanakar Dios bendist'am, amt'asim. Usutanakarus qullxatt'am, Señor, jumatawa qullirin qulliripax. Llakitanakarus chuymayst'am, Señor. Ukhamaraki jumax amt'asim khitinakatix yant'anakankapxi, uka yant'anakaru atipt'añcha. Ukhamarak narus yanapt'ita aka alwatana, qullan arunakam liyt'aña, qullan arunakam arsuña. Jumatawa awatirin awatiripaxa. Jumatawa yatichiri maestro. Ukhamaxa jumaruwa confiyt'asiwaysma aka alwatanxa. Bendist'am, Señor, khitinakatix aka radio apnaqt'apxi, aka maquinanaksa. Taqi ukanak, Señor Jesús, gloriamataki, arunakamax arsutañapataki, jumaki apnaqt'am, Señor, taqi kunas sumanjama. Ukham sasaw, Señor, mayt'asiwaysma aka alwatanxa, permitipxitay ukhamax aka radiotpacha, jumar yupaychaña, ukhamaraki arunakama yatiyaña taqi ist'irinakaru. Jesucristo santo bendito sutimaru, ukhamäpan, ukhamäpan. Diosay ukhamax bendispan, ukatha munaraktan jichhaxa alaxpach Dios Awkiru mä suma yupaychäwi q'uchumpi yupaycht'añaraki. Ukathawa Diosan arunakapa liyt'asiwayñäni. Ukhamaxa utjarakiwa casart'asirinaka, matrimonio. Bueno, ukarus arumt'arakiñäniwa aka alwatan. Ukhamaxa, a ver, jilata técnico, mä yupaycht'äwi, mä q'uchu Diosaru yupaycht'awañäni. Mä suma jach'a kusisiñ uruw purinini, taqi Diosana qhispiyata markapatakix. Kusisiñ uruwa. Bien. Dios bendispan uka yupaychäwi suma q'uchuru, uka antiguo q'uchuru. Jisa. Jesucristokiwa qhanani. Jesucristokipuniwa qhanañapax. Porque jupax siwa, nayatwa akapacha qhanax. Nayaru iyawsiristi, uka suma qhananpunwa sarnaqani jakasini. Janipuniw ch'amakankaniti sasawa Diosax arunakapana parlawaychistu. Ukhamax Diosax bendispanaya, uka suma yupaychäwi q'uchuru. Chasti munaraktanwa arumt'añaraki, bueno, aka urunakax casart'asirinakaw utji. Jisa. Pasiri sabadosa jikxatasirakiyätanwa mä matrimoniona. Bueno, jilata José, jupana yuqapaxay casart'aschixa, mä jach'a fiestapi utjarakïnxa. Ukaru invit'atayätanwa, ukarux purt'anirakïnwa Arequipa markata, Arequipa, Perú, ukat purt'anïnxa. Jilata y kawkiritixa awatiri pastor Mario Pinares. Bueno, juparuxa arumt'araktanwa aka alwatana. Jupax yasta walja jilanakampi, kullakanakampiwa uka matrimoniorux purintaniwayixa. Arequipa, Perú, ukatha. Ukhamaxa, jilata pastor Mario Pinares. Ukapachparaki taqpacha jilanak kullakanak khitinakatix purt'anipxta Arequipa, Perú, ukatxa, jumanakawa arumt'atäpxtaxa. Taqpach iglesia de Arequipa. Kawkhantix jilata Mario Pinares jupax sarantayaski, taqpacha iglesiaruwa arumt'atäpxtaxa Señor Jesucriston sutipar. Ukhamaxa, Diosax bendispan. Ukhamarakiwa pasiri sábado, aka radiotpachxa jumanakar parlt'anipxtamwa mä precioso jilata. Uka jilatasti Diosaw purt'ayani, nanak taypiru, Congo, África, jawksa tuqita. Jaya markaxaya, África. Oh, gloria a Dios. Walpin kusistanxa. Walpin k'uchistanxa. Walja servicios de culto ukanaka utjanxa. Miércoles jayp'u. Ukapachparaki viernes jayp'u. Ukhamaraki sábado, domingo. Gloria a Dios. Walipuniw Diosax manq't'ayistuxa, espiritual t'ant'apa. Kawkï jilatatix purt'aniwayi Congo, África. Ch'iyar janchin jilata. Castellano están, ¿no? Hermano de color. William Kaniki. Jupawa jiwas taypir purt'aniwayixa Tabernáculo del Señor Jesucristo kawjaru. Kunja kusisiñas. Walipuniw Diosar yuspagarawaytan. Diosax ukhama uka jaya markat África jawksa tuqit purt'ayanix. Jupax jilpachax jakasitaynawa España, Madrid, ukawjana. Ukhanaw yasta Diosarux sirviskaraki aka jilatax. Walja creyentenakampi. África markansti walt'atapuniw Diosan wawanakapax ischistuwa. Nusparkayanak parlt'istuxa. Ukhamax Diosax bendispan-istanwa. Jilata William Kaniki, yasta jupax niya markaparux kut'xarakpacha aka urunakaxa. Juparusti kumpañt'anirakiwa Lima, Perú, ukhatha. Ukasti yaqha pastor, yaqha awatiri, Marcos Espinosa. Jilata Marcos Espinosa, juparusa arumt'araktanwa. Jupanakaxa Lima, Perú, ukawjanwa Diosarux sirvisipkaraki. Walja jilanakampi, kullakanakampi. Ukhamax taqpacha iglesia, kawkhantix jilata Marcos Espinosa sarantayki como pastor. Taqpach iglesiaruwa arumt'araktanxa. Señor Jesucristo les bendiga. ¿Cómo está mi hermano Marcos Espinosa? Allá en Lima, Perú. Que el Señor Jesucristo te bendiga. De la misma manera decimos saludos al hermano William Kaniki de Congo, África. Señor Jesucristo les bendiga y sigan adelante en el ministerio que el Señor Jesucristo les ha dado, predicando el glorioso evangelio. Amén, amén. Bien, ukhamaxa, Dios bendispanïstanwa, nanakax wali bendicitaw qhipaqtawaytanxa. Yasta, ukhamaraki Diosarux yupaystana. Wali suma q'uchunaka, jilata William Kaniki yaticht'istux. Diosar q'uchuña, jupanakax wal sum q'ucht'apxixa, janiw jupanaka p'inqaskit Diosar q'uchuñxa. Oh, gloria a Dios. Walja jilanakaw utjataynx kullakanakaw África markanxa, diferente lugaranakana. Parece que uka markankiw jilpacha, jilpacha novia de Jesucristo. 7000naka, 5000naka, ukhamawa iglesianakan creyentenakax África markanx Diosaru suyt'asipki. Jay ukham parlt'ichistux jilatasax. Kunja kusiskayas. Ukhamaxa, Diosax bendispanaya. Jichhasti, janira Diosan arunakaparu mantkasinxa, munaraktanwa utjarakiw yaqha yaqha matrimonio. Jay ukhamawa past'ayanistuxa. Mä invitación tuqi, ukasti khaya Huancané, Perú. Huancané, Perú. Jay uka chiqanwa jichhüru, jichhüru. Jichhüru sábado. Mä bendición katuqt'apxanixa. Matrimonio tuqi. Roger Equise. ¿Ah? Roger Equise. Jilata Roger. ¿No? Dios bendispan jumaru. Señor te bendiga, hermano Roger Equise. Tú vas a ser bendecido a través del matrimonio. Eso es muy bueno. Que el Señor Jesucristo te bendiga. Ukhamaraki casart'asiri novia. Hilda Mamani, Hilda Mamani. Ukhamaxa Roger Equise, Hilda Mamani, jupanakaw yasti jichhürux casart'asxapxani. Ukasti Huancané, Perú uka lugarana. Bueno, jilata Roger. Jupan janchi awkipasti Mario Equise. Jilata Mario, jumas arumt'atätawa. Ukhamaraki esposapa, Antonia Tito. Ya está. Awk taykax kusispachapï. Yuqallawapax casart'asxan, jaqicht'asxan ukax walikipuniwa. Dios bendispan ukhamaxa. Taqpacha familia Equise. Ukhamaraki familia Mamani. Uka pä familiaxay mayachasirakchinixa. Hilda Mamani, novia. Ukhamarakiwa awkipasti Joaquín Mamani. Ukhamarak taykasti Pastora Gallegos. Jilata Joaquín. Ukapachparaki kullaka Pastora. Diosax jumanakaru bendicirakpanaya. Jumanakan imillwamax, ya está. Jichhüruxa casart'asxarakini, ukax aski sumawa. Ukhamaxa, felicidades, sasaw aka radiotpacha ist'araktanxa, casart'asirinakaru, Roger, Hilda. Ya está, jupanakaxa, Muelle de Vilquechico. ¿Ah? Muelle de Vilquechico, ya está, ukaw jan jupanakax katuqt'apxani aka bendición. Khitinakatix compañt'apxan seguramente. Taqi jupanakaruwa bendicionapan saraktanxa Radio Tercer Éxodo uksa tuqita. Testigo de matrimonio. Simón Huanca Yanqui. Kamisak jilata, jumax ya está. Aka matrimonion testigopï uskt'atarakïtatax, waliki, waliki ukaxa, como jumax Compañt'amay seguramente testigo de matrimonio ukapasparaki consejero. Jisa. Juntamente esposamampi kullaka Rosa Quispe. Kullaka Rosa. Bueno, Diosax bendispan jumanakaru. Ukhamaxa testigo de matrimonio, consejero jupanakaxa, Simón Yanqui Huanca, ukhamaraki Rosa Quispe. Ukapasparaki Caleb Josoy, Débora Guaita. Jumanakapxatataw ukhamax testigos de matrimonio, consejeros. Dios bendispan taqpach jumanakar, ukhamax wali sumak past'awayapxam. Wakisipuniwa nayraqatxa Diosaru, Diosaru siempre uñtañ taqikunana. Diosax jumanakampini, ukhamaxa Radio Tercer Éxodo katpacha. Felicidades sasa jumanakaru saniwayapxsma. Wali askiwa taqi aka kamachinaka phuqhañaxa. Ukhamaxa Diosay bendispan. Wali sumak past'awayapxam aka urunxa. Akham matrimonionak utjkipanxa, Diosax chuymasar uskt'istuwa parlt'aña, parlt'aña mawk'a aka radiotpacha, kunapunis matrimonio. Uka tuqitxa parlt'asiwañäni aka alwatanxa. Ukhamaxa pasirixa jumanakarux castellan laxrat parlt'anipxaraktamxa, africano jilataw parlt'anipxtamxa. Jupasti Diosan sirviripa jaya markat purt'aniwayi. Ukat aka Radio Tercer Éxodo uksatpach parlt'anipxtamxa jilata William Kaniki. Seguramente jumanakax ist'apxpachätawa. Ukhamaxa Diosax bendispanaya. Ukhamarakiw pasirix yasta jilata William jupampi. Juparakiw celebrt'arakinxa aka La Paz markana mä matrimonio. Kunja kusisiñas. Ukhamaxa uka matrimonionak uñjkasa yatkasa, jichhürus mä matrimonio todavía utjatapa, ukax wankani lugarana, taqi ukanaka yatisaxa, Diosax chuymasar uskt'istuwa parlt'aña, kunapunis matrimonio. Dios bendispan ukhamaxa. A ver, matrimonio uka tuqitxa parlt'asiwayañäni aka mä qawqha minutonaka, mä juk'a qhipt'atakiw mantaniraktanxa. Yasta kunkats mallq'ats mä juk'a chhajantatakïtanwa. Inas jilpachapunirak Diosarux yupayst'arakstana. Jan ukax thayapun thayt'arakchista. Bueno, janiw ukax ancha importkiti, de todas maneras, muntan Diosan arunakapa liyt'asiwayaña aka alwatana. Matrimonio tuqita. A ver, a ver, a ver. Ukhamax taqt'asiwayañäniya. Mirq'i Testamento. Qallta libro, qallta libro, qallta libro, ukax satächixay castellanonxa Génesis. Génesis. Ukax sañ munixa taqi kunanakan qalltapa, ¿no? Taqi kunanakan qalltapa, Génesis. Bueno, ukanxay qalltaschix matrimonioxa. Génesis librona, Diosax akham si, capítulo 2, capítulo 2 de Génesis, versículos 18. Ukawjitan Diosax six akhama. Y dijo Jehová Dios: "No es bueno que el hombre esté solo. Le haré ayuda idónea para él". Dios bendispa. Ukat juk'amp manqhaxaru paspa capítulos 2 de Génesis, versículo 21, ukawjitampi liyt'arakiñäni, akham sasaw si. Y Jehová Dios hizo caer sueño sobre Adán, y se quedó dormido. Entonces tomó una de sus costillas y cerró la carne en su lugar. Y de la costilla que Jehová Dios tomó del hombre, hizo una mujer y trájola al hombre. Y dijo Adán: "Esto es ahora hueso de mis huesos y carne de mi carne. Esta será llamada varona, porque del varón fue tomado. Por tanto, dejará el hombre a su padre y a su madre, y se allegará a su mujer, y serán una sola carne". Gloria a Dios. Dios bendispan uka suma musq'a arunakaparu. Kunja jakkiri arunakas aka arunakax. Uka jakkir arunakax solamente Diosanwa utji. Munata jilanaka, kullakanaka, khitinakatix pasir sábados aka Chuquiago, Altupata lugaranx casart'asxapxta. Ukhamarak khitinakatix jichhürus casart'asipxäta, yasti jichhür phuqt'apxät uka kamachi jilata Roger Ikisi, Hilda Mamani, Wankani lugarana. Waliki ukax. Diosaxa bendispan jumanakaru. Diosana arunakapanxa sarakiwa mä partina. A ver, aka Proverbios, libro de Proverbios, capítulo 18, versículo 22, ukawjanxa sasaw saraki: El que halló esposa, halló el bien y alcanzó la benevolencia de Jehová. Dios bendispan. Khititix mä aski compañera, mä aski esposa, mä esposa, kunjamatix qillqatanx sixa ayuda idónea, ¿no? Khititix jikxati Dios tuqitx, o jupax jach'a bendicionapinwa jikxatix. Gloria a Dios. Diosan arupaxa saskakiw todavía mä partinakanx. A ver, liyt'akiraksnawa Proverbio 19, versículo 14. Proverbio 19, Proverbios, uka librona, capítulo 19, 14, ukawjanx sarakiwa: La casa y las riquezas, herencia son de los padres, mas de Jehová la mujer prudente. Gloria a Dios. Kunja kusisiñas. Ukhamaxa, mä awkixa, mä janchi awkixa, yuqall wawaparus, imill wawaparus, mä janchi awki, mä janchi taykax churaspaw siwa, wali suma regalonaka como herencia. Uksix akanxa: La casa y las riquezas, herencia son de los padres. Bueno, mä awkix imill wawaparu churaspaw utsa, awtsa, qullqsa, uraqinaksa, o tal vez uywanaksa. Regalaspaw mä herenciajama, tanto imill wawaparu, yuqall wawaparu. Pero khitisa uka imill wawaru, uka yuqall wawaru mä suma esposo o jan ukax esposa churaspaxa, solamente Diosakwa. Uksix akanx: Mas de Jehová es la mujer prudente. Gloria a Dios. Kunja kusisiñas ukhamaxa. Ukhamaxa matrimonioxa wali, kunjamisnasa, respeto. Matrimonioxa wali, jani sawkasisa luraña. Matrimoniox janiwa mayüru payürutakkiti, jan ukax matrimonioxa jiwaqurpa. Jiwaqurpa. Ukhamaxa, kunjamatix liyt'awaytanxa Génesis libronxa, Diosapï nayraqatx lurawayataynax. Diosawa uskt'awätäna, munañap tuqi formt'awätäna, mä chacha, qallta qalltanxa. Adán, Adán. Jisa. Aka Diosan wawapa Adán sutinixa, Diosax uskt'asiwayatanawa wali suma huerto de Edén ukana, huerto. Ukax huerto de Edén sañ munix wali suma lugarapuni. Ch'uxña quqanakas, panqaranakas, suma musq'a achuri quqanakas. Uka lugaranx seguramente jilaraski, panqaranakas panqart'aski, musq'a achunakas achuraki. Uka suma ch'uwa umas jalaskaraki. Jamach'inakas ukhamaraki yasta, jupanakax q'uchuntapxi Diosaru. Kunayman animalanaka. Uka suma huerton Diosax uskt'awätan. Jay uka taypiru Diosax primir wawapa, Adán, primir yuqall wawapa, Diosax uskt'asiwätan. Munañap tuqi, ch'amap tuqi, ukan sutipasti Adán. Uka Adanawa taqi animalanakaru, uywanakaru, jamach'inakaru, challwanakaru sutinak uskurt'awätanaxa. Jis, ukham siw Santa Bibliaxa. Janiwa Biblianxa uka parte qhanañchkiti qawqha maranakas Adanax sapaki jakaspachänxa. Qawqha maranaka. Solamente yattanwa Biblianxa Adán chachaxa casi niya 1000 marjamaw jakänxa. Casi 1000 marjama. Musparkañänicha. A ver, a ver, lït'awayañäniwa aka chachax qawqha maranakas jakpachänxa. Sasaw si akanxa Génesis 5, versículo 5. Fueron todos los días que vivió Adán 930 años y murió. Musparkañänicha. Adanax jakawayatänxa 930 años. Ukaxa 930 maranaka. Walwal ist'am. Adán, Diosan primer yuqall wawapa. Diosax jupar churawätanaw jakañapa 930 maranaka. 930 años. 70-mpixa jupax 1000 mara jakasatänxa, ¿no? 70 años más, hubiera vivido 1000 años. Entonces, janiy yatktanti kunapachatix Diosax Adán jupar irnuqasixa, huerto de Edén ukan qawqha maranakas jakpachän todavía. Adanawa taqi uywanakar sutinak uskunxa. Adanasti Diosampix kunjamas mä wawax parlasi, ukhamaw Diosampix parlasinxa. Cualquier rato Diosa jak'arux purinxa, Diosa juparux pamp parlt'asirix saraqtanirakïna. Ukhamaw jupanakax qamasiwapxäna qallta qalltanxa. Pero Diosasti amuyänwa, Diosasti uñjawayänwa que janiw Adanax sapakix aski sumäkänti. Aunque huerto de Edén ukans jakaskchina, panqaranakan muyuntat, musq'a fruta alinakan muyuntat, suma ch'uwa umas jalaskchi uka taypin, jamach'inak taypin, uka qutanak taypin, janiw ukampix ancha kusisitäkänti Adanax. Algo, algo faltän jupanxa, algo. Janiw phuqatäkänti todavía. Uk Diosax uñjatayin. Ukatwa aka Génesis capítulo 2, versículos 18 ukanx sixa: Y dijo Jehová Dios: "No es bueno que el hombre esté solo. Haréle ayuda idónea para él". Dios bendispa. Diosax uñjatayna wawaparu, Adán juparu, jaya maranak huerto de Edén ukan jakasitapa. Jamach'inakampi, kunaymana animalanakampi, uka suma musq'a achuni quqanak taypin, panqaranak taypin. Ukampis Diosax uñjanwaki Adán, ukax janiw todavía phuqatäkänti. Janiw ancha kusisitäkänti. Ukat Diosax tatayn janiw wakiskit chachax sapakiñapa. Wakisiw jupatakixa utjañapa. Juparu kumpañt'iri. Jupana noviapa. Jupana esposapa. Juparu yanapt'iri. Gloria a Dios, gloria a Dios, kunja munasiris alaxpacha qullan suma awkixa. Jay ukkhataw qallti matrimonioxa. Ukat juk'amp manqhäxanx liyt'awaytanxa. Diosaxa qallta qalltanx warmixa janiw utjkänti todavía. ¿No? Qallta qalltanx janiw warmix utjkänti. Solamente Adán juparu Diosax ch'amapampi formt'awayix. ¿Ve? Janiw todavía utjkänti warmix. Kunapachatix Diosax uñjatani chachax sapakïtapa y sapäsinisti jan sumätapa ukxa. No es bueno que el hombre esté solo. Diosax siwa janiw wakiskit chachax ukham sapakïñapa. Uka chachax kusisitañapawa. Uka chachax k'uchikïñapawa. Uka chachax phuqatañapawa. Utjañapaw jupatak mä compañera. Khitimpis jupax qamasispa, parlt'asispa, k'uchik jakasispa. Jupar yanapt'iri, jupan noviapa, esposapa. Oh, gloria a Dios. Ukatwa Diosax Adanaruxa ikt'awayatayna, uk liyt'atanx versículos 20nxa. O perdón, 21nxa, versículo 21. Y Jehová Dios hizo caer sueño sobre Adán. Gloria a Dios. Kunjamapachans ukax jichhüruxa janchinxa operañatakixa, uka cirujanos, doctoranakax ikhayapunchixay operañatakixa, ukax anestesia sataraksa, anestesia, ukampi uskuxa. Ya está. Ukampipï operayasir chachax warmix ikt'awayxixa. Ya está, ukathay uka cirujano doctoranakax ya está janchi kharitatapxixa. Ya está, ukat kuna jan walinakäkiti ukanak ya está apsupxi, qullxatapxixa. ¿Ve? Jay ukhamapï Adán chacharux Diosax anestesia ukamp uskuntatapänxa. Ukat yattanxaki Señor Jesucristoxa jupatapa nayrïri qallta doctor cirujano. Isa, Señor Jesucristowa verdadero cirujano, doctor de los doctores. Kunja kusisiñasa. Janchi doctoranakax todavía ukax qhipaskiwa, pero verdadero nayra nayra cirujano doctoraxa Señor Jesucristowa. Ukaw ya está seguramente Adán juparuxa ya está mä inyeccionampjam ya está uskunti, ukasti anestesia, ukamp ya está Adanax ikt'awayxix. Ukxaruw ya está Señor Jesucristox uka bisturí, bisturí sataxaya uka doctoranakax cirujanonak apnaqta especial mä cuchillo wali filo. Ya está Diosax uka bisturí cuchillopampi Adán juparux ya está costadopa jist'iji. Costado. Janchipa. Ukat Diosaxa ukham operación luri ukat mä jaraphi apsux, mä jaraphi, mä ch'akha jaraphi. Costilla están, ¿no? Castellano, costilla. Uksiw akan Diosana arunakapax. Adán se quedó dormido. Entonces tomó una de sus costillas y cerró la carne en su lugar. Ya está. Diosax como cirujano ikt'ay Adanaru, ukatyas Diosax operañ qallti, Adanan costadup jist'ji, ukat Adanana mayniri jaraphipa apsuwayi, jaraphi. Ukat Diosax jarap apsusinxa uka Adanan janchipx yast ch'ukthapxaraki, ch'ukthapxaraki. Ve, yast ukhamaru jakxatapax. Chhax uka jaraphit akan siwa Diosan arunakapax. Y de la costilla que Jehová Dios tomó del hombre, hizo una mujer. Ya. Nusparkañaw janicha. Uka Adanan jaraphipat Diosax ch'amapampi, ukhamaraki Diosaxa jach'a munasiñapampi, uka jaraphit Diosax sayt'ayi, uka jaraphit Diosax tukuyi warmi. Kamstas jila kullaka, warmi. Ukat mayawjanakanxa qillqt'ata, warmix lurt'atawa chacha causa. La mujer fue criada a causa del hombre. Janiw al revésäkiti, janiw warmix luratäkiti, janiw chachax luratäkiti warmi causa, jan ukax warmiw, ¿no? Warmiw lurt'ata, chachax sapakïtapata. Entonces ukhamax warmixa chachana jaraphipawa. Ukwa entientanxa. Warmix chachana jaraphipawa. Taqi kullakanak khitinakatix aka alwatanxa ist'asipktaxa, aka Radio Tercer Éxodo, taqi kullakanakax, warminakaxa, jumanakax chachan jaraphipäpxtawa. Ve? Chachan jaraphipa. Chachan cuerpopat mistiri. Adán jupan costadopat mistiri. Ve? Entonces kunapachatix Diosax ukham qalltanx lurt'xataynxa warmi Adanan jaraphipata, ukatwa jichhax Diosaxa jupanakarux casarthapiwayxatayn, mayachxatayna. Diosax presentatayna mä novia, sutipasti Eva satanu. Evaxa wali simpática tawaqita, wali suma tansani, tal vez ñik'utapas cintura inachkama. Jani Eva warmixa ispillus pintata, nayranakas pintata ukhamäkänti. Jan ukax natural, wali simpática tawaqita. Diosax formt'awayi Adán jupan jaraphipata. Ve? Ukat jichhax Diosaxa celebrawayi. Celebrawayi uka matrimonio, uka matrimonio, huerto de Edén ukana. Testigopxänwa taqi jamach'inaka, taqi animalanaka, ukhamarak angelanakas, ukhamarakiw seguramente gloria campananakas tukantpachan, jamach'inakas q'uchuntpachan, kunalaykutix mä fiestanu. Adán, Eva, jupanakawa katuqapxäna celebración de matrimonio. Ya. Janiw uka tiemponx utjkänti todavía, ni pastoranakas como ministro. ni tata cura, ¿no? Católiconax tata cura. Niw, ni notario, ¿no? Niw utjkänti ukanakax todavía. Diosakin, Diosakinwa. Jupanwa como ministro, sacerdote. Jupan como pastor, ministro. Juparakinwa como notario. Ya. Ukat Diosax casartapina, Adán Evaru bendicina, chacharusta entregana, akaniw ichhax jumana yanapt'irima, compañerama, noviama, esposama. Adanast ichhaxa uka warmir uñkati wali kusisiñampi, munasiñampi katuqi. Akan siwa ichhaxa versículo 23, Génesis 2:23, y Adán dijo: "Esto ahora es hueso de mis huesos, carne de mi carne". Gloria al Señor. Esta será llamada varona, porque del varón fue tomado. Gloria a Dios. Adanax katuqt'asi esposapar, compañerapar, noviapar. Adanax siwa, akax ichhaxa, aka warmix, nayan noviax, nayan esposaxax, ch'akhaxat ch'akhani, janchixat janchini. Oh, gloria a Dios. Ukawa primer matrimonio. Qallta, qallta matrimonio. Ichhax ukkhatwa matrimonionakax qallti. A medida que uraqxan multiplicas jaqixa, chachas warmis multiplicasi, ukatwa utji matrimonio. Mä chacha, mä warmi, mä wayna, mä tawaqu. Jupanakax phuqhapxañapa, panin jakasxañatakxa, mä matrimonio. Ukatwa ninkharax liyt'awaytan Proverbios librona. Awki tayk ukax churaspa wali suma regalonak imillawapar, yuqallawapar. Pero janipuniw churkaspati mä suma esposo ni mä suma esposa. Khitikipunis churix, Diosakipuniw churi. Diosakipuniw churi, kunapachatix orañäni, Diosar mayiñäni, wayna tawaqu creyentenaka Diosat mayiñänixa, Diosax churapanïtampa mä suma esposa, mä suma esposo, ukham jakasiñamataki jiwaqurpa. Janiw matrimoniox mä pä urutakïti, jan ukax matrimoniox jiwaqurpaw. Gloria al Señor. Ukatwa mä liyt'awaytanx mä pasaje ninkharax Proverbios librona. A ver, mayampis liyt'awayñäni. Versículo 22. Proverbios 18:22. El que halló esposa, halló el bien y alcanzó la benevolencia de Jehová. Gloria a Dios. Gloria al Señor. Jichhaxa, ukaw matrimonio. Pero jichhax aka matrimonioxa mä imantat yawa, mä jach'a misterio. A ver, liyt'awañäniwa Machaq Testamento, Efesios, Efesios, libro de Efesios. Capítulo 5. Capítulo 5. Jumanakax liyt'asipxätawa desde el versículo 21, 22. Ukat nayraqataru, pero mä partiw utji ukanxa, versículos 32. Apóstol Pablox siwa, este misterio grande es, akax matrimoniot parlkasa. Este misterio grande es. Mas yo digo esto con respecto a Cristo y la iglesia. Jichhax ukapï mä misterio, mä jach'a imantat ya matrimoniox. Ukwa jichhürux mayoría jaqix jan uñjkiti. Ukwa jani mayoría wayna tawaqu casarasirinakax jan amuykiti. Ukampisa Biblianxa qillqataskataynaw. Según Apocalipsis capítulo 10, versículo 7. Ukanx kamsisa: Cuando el séptimo ángel comenzare a tocar su trompeta, todos los misterios de Dios serán revelados, como él anunció a sus siervos los profetas. Kunja ukax nusparkañas. Walja imantatiyänakaw aka Santa Biblianx utjatayna. Aka alwatanxa misterio del matrimonio. Ukat mä juk'itam entiendiwayañäni. Misterio. Apóstol Pablox akanx siw aka matrimoniot parlkasinxa, akax mä jach'a imantatiyäwa siwa. Nayax akxa sistwa Cristompita y iglesiampita. Entonces, casarasiri warmixa o tawaquxa representataynawa Jesucriston iglesiaparu. Y casarasir waynasti o chachasti saraksnawa representarakitaynawa Jesucristoru. Ukawa misterio del matrimonio. Ukathawa casarasiñaxa wali jach'a respetotayna. Ukathawa taqi matrimoniox wali respetompi lurañarakïtayna. Porque warmixa casarasiri tawaquxa Jesucriston iglesiaparu representa. Y también casarasiri waynasti Jesucristoru. Ukawa misterio del matrimonio. Kunja ukax nusparkañas. Mä arunxa iglesia, iglesia jiwasax sistanxa iglesia o tabernáculo. A veces uñtanpi mä pusi pirqa, ¿no? Ni ukax mä ch'iwikiw, pero verdadero iglesia ukax Diosan wilapampi jariqata creyentenakawa. Kunjamas mä cuerpox walja miembronixa, jay ukhamarakiw Jesucriston iglesiapax aka uraqpachanki. Aka uraqpachani. Más que todo Diosan iglesiapax miembros, Jesucriston cuerpopan. Ukanakaxa África uksankatapaw, porque uksan walt'atapunix ukham parlt'chistu jilatasax. Aka Latinoamérica, Chile, Bolivia, Perú, Brasil, taqi uka creyentenak mayachtapsnaxa, ukax todavía juk'akïspaw siwa, kuntix África markan mä iglesian jutki. 7000 creyentes, 8000 creyentes, 5000 creyentes. ¿Ve? O perdón, 70.000. Janiw sum parlkti. 70.000, ukham siwa. Jilata William parlt'istux. Mä iglesianaki utji siwa Africanxa 70.000 creyentes. 50.000 creyentes. 40.000 creyentes. África markanxa. Jay ukathaw Diosan profetapa aka tiempo Dios tuqit khitanita jilata William Marion Branham, jupax mä mensajepanx sixa: Mi ministerio tendrá éxito en África. Gloria a Dios. Porque uka misterionaka, según Apocalipsis 10:7, uka paqallqu ángel ukaxa uraq qhanqhiwa, uraq qhanqhiwa. Mensajepax aka mundo enterona, y más que todo África uksana. Jisa. Yaqhipax janikipï amuyktanti ukanakax. Entonces, misterio del matrimonio ukaxa Diosax jist'arawayiwa a través del séptimo ángel. Porque janiwa teólogo chachanakas amuykiti, janiwa jach'a pastoranakas amuykiti taqi akanakxa. Ukathaw Jesucriston iglesiapax sataxa la novia de Cristo. Ukatwa Jesucriston iglesiapax sataxa esposa del Cordero. Y Jesucristosti novio, novio celestial. Jesucristosti satarakixa segundo Adán, segundo Adán. Primer Adán ukax yattan jiwasax liyt'awayt aka alwatanxa. Primer Adán Diosax irnuqawayixa. Ukat Diosax uñjati ukat sixa, no es bueno que este primer Adán, que este hombre sea solo. Él tiene que tener su novia, su compañera, su ayuda idónea. ¿Ve? Ukat Diosaxa uka primer Adán ukat jaraphipat apsu mä warmi. Pero ukax mä misterioskan, mä misterio. Pero aka misterionakasti mä profetaw aka tiemponx qhanañchuni. Janiw pastoranakat, janiw teologonakati. Jan ukasti Diosan profetapa según Apocalipsis 10, versículo 7. Entonces, misterio del matrimonio, kuntix apóstol Pabloxa akanxsixa, iglesiaxa la novia de Cristo. Taqi Diosan wilapampi jariqat creyentenakaxa, Jesucriston noviapawa, Jesucriston esposapa, como segunda Eva. Segunda Eva. La iglesia de Cristo, comprado con la sangre de Cristo, es como segunda Eva. Jesucristo es segundo Adán. ¿Ya? Entonces, ukatapï Diosax parlchistuxa. Mateo capítulo 25, 10 vírgenes ukatxa. Ve, uka virgenanakaxa, uka tawaqunakax suyaskan esposoru, ¿janicha? Ukax mä parábola, mä parábola. Ukax yaqha misterio, misterio. ¿Ve? Entonces, matrimoniox janiw cualquiera cosäkiti. Matrimoniox uñtasiwa Jesucristoru y iglesiapar. Qalltaniwayiw matrimonioxa primer Adán y Eva, primera Eva ukampi. Matrimoniox tukuyaniwa segundo Adán y segunda Eva. Aleluya, gloria a Dios. Bueno, parlañax wali jach'aspawa, pero akampi muntan tukt'ayxaña, yasta urax, yasta wat'antawaytanu. A ver, kamsis, liyt'awañäni Apocalipsis 19. Apocalipsis 19, ukanxsiwa, versículo 7. Gocémonos, alegrémonos, démosle gloria, porque son venida las bodas del Cordero, y su esposa se ha aparejado. Matrimoniox kunas fiesta, fiesta, fiestapunichxa mä matrimonioxa, janchinxa. Walipuniñas jaqix fiestachixa, ¿janicha? Jan Diosan uñt'irinakax yämas. Pero creyentenakax lurtanwa kunjamatix cristiano matrimoniox lurasiñapäk ukhama. Pero ukampins nayraqatx siemprepuniw Diosaru q'uchtan, yuspagartan, yasta ukanx utjarakiwa kunaymana refrescos, umañanakasa, utjarakiwa manq'añanakasa, pastelesa, tortasat ukanakasa, ukax matrimoniox mä fiestaya. Pero Jesucriston matrimoniopasti juk'ampi jach'a fiestapuniniwa. Ukat sixa aka versículo 7nx Apocalipsis 19 ukanx, gocémonos, kusisiñäni, kusisiñäni. Gocémonos, alegrémonos, démosle gloria. Porque son venidas las bodas, las bodas del Cordero. Khitira Corderosti? Corderox Señor Jesucristopï. Señor Jesucristo, segundo Adán. Según apóstol Pabloxa Corintios libronx sixa, utjiwa segundo Adán. Jichhax Diosan iglesiapax uka noviax kunjamas qallta qalltanx Adanin costadopat jaraphipat mistixa, ukhamarakipï Diosan esposapax segunda Eva ukaxa, segundo Adán jupan costadopat mistixa. Kunjams aka iglesiax misti, aka warmix misti, aka noviax misti, segundo Adán costadopatxa. Jiwasax liyt'tanwa Santa Biblianx Juan libruna. Mä soldado, soldado romano ukaw, kunapachatix Cristox cruzan ch'akkatatäskan ukax mä jach'a, kunaxis uka armaxa, lanza, lanza ukamp chhuqhunti. Jesucriston costadop jist'ji. Y Bibliax siw uka costadotx mistaniwa uma, ukatsti wila. Ukat Cristox katuyasirak ajayup. Pax siwa: Padre, encomiendo mi espíritu a ti. Luqtaspa jumaru ajayux. Ukharu Diosax alt'awayxa. Ukat uka romano soldadox lanzapamp jist'ji, ukat mistani uma y wila. Entonces Diosan cuerpopatx mistawayiwa uma, wila y espíritu. Ukat Primera de Juan ukanx six capítulo 5nx, alaxpachanx kimsaw testigotji, aka uraqins kimsaw testigotjaraki. Ukasti ajayu, uma, wila. Ve, uma, wila y ajayu. Uka kimsa yätwa Diosan noviapax, iglesiapax sayt'ayata. Gloria a Dios. Segunda Evax uka kimsa yätwa utt'ayata, wakicht'ata. Oh, gloria a Dios. Jesucristo noviapax umatha, wilatha, ajayuta formt'atapï. Segundo Adán costadopat mistiri. Ukaw iglesiax, ukatwa wakisi, uma tuqi bautizasiña, uma tuqi arrepentisisa bautizasiña. Kunjamatixa Hechos capítulos 2 verso 38 ukanx sixa: Arrepentios y bautícese cada uno de vosotros en el nombre de Jesucristo. Ukatsti Jesucriston wilapaw, Jesucriston wilapaw, jariqi, q'umachi, taqi creyentenakar, uka creyentenakaw Jesucristona noviapax, esposapax, iglesiapax. Ukat siwa Bibliax, Diosaw qullan ajayupampi, axkirninampi bautici, q'al purifique, juchanaks naksu. Ve? Entonces Jesucriston iglesiapaxa uma tuqi, wila tuqi, ajay tuqi formt'atawa. Jesucriston costadopat misti, segundo Adán. Uka iglesiaw sataxa novia de Cristo, esposa del Cordero. Jichhax Señor Jesucristox segunda venida ukanxa, uka novia, uka esposa recogt'asxiriw jutani arrebatamiento, raptuna. Janiw kunakasta warmis Diosax aptkaniti, janiw kunakasta esposa aptkaniti, jan ukax jupar p'achita, uma tuqi, wila tuqi, ajay tuqi pasiri, uka tuqi phuqt'iri warmi, esposa, novia recogt'asiriwa Diosax jutxanix. Ukat six aka Apocalipsis libronx: gocémonos, ve, alegrémonos, démosle gloria, porque son venidas las bodas del Cordero. Es su esposa, ve, es su esposa. Se ha preparado. ¿Cómo se ha preparado? A través del agua, a través de la sangre de Cristo, a través del Espíritu Santo. Su esposa se ha aparejado. Y le fue dado que se vista de lino fino, limpio, limpio, ¿ve? Y brillante, porque el lino fino son las justificaciones de los santos. Ukatapï jichhürux casarasir tawaqunakax uñjtan janq'ut ist'atkam, janq'ut ist'atkam. Ukhamarakiw Jesucristona noviapax, iglesiapax janq'ut brillante, lino fino, uka suma isimpi isthapt'ata, ukax justificación. Oh, gloria a Dios. Ukap misterio del matrimonio. Uk parlt'aniwapxsmax aka alwatanxa matrimonionak utjkipana. Ojalay bendicionaspa. Siempre Diosan arupax bendicionaw taqi creyentenakataki. Dios bendispan ukhamaxa, akhakamaw parlt'anipxsma jumanakan jilatam hermano Lino. Aka misterio del matrimonio uka tuqita ukhamaxa, verdadero matrimonio, Cristo y su iglesia. Jila kullaka, jumatixa Jesucriston noviapastax, jumax pasañama uma tuqi, wila tuqi, Jesucriston wilap tuqi, ukatsti Jesucriston qullan ajayupampi suma isthapt'ata, janq'u isimpi. Uka iglesia Diosax rapton apasxiriw jutaski, jichhaxa jutaski. Novio celestial uka jutaski. Prepart'atätati. Janiw cualquier denominación, janiw cualquier organización Diosax aptkanit, jan ukaxa Diosax uñt'asxiw khitinakas jupan noviapaxa. ¿No? Cuerpo místico de Jesucristo. Entonces, taqi matrimonionakaw represente Cristo y su iglesia, Cristo y su iglesia. Ukaw misterio del matrimonio. Ukwa jichhürux walja pastoranaka, walja teólogosan amuykiti. Pero Diosaxa khithaniwayiwa 7 ángel, uka misterionaka qhanañchxiri. Gloria a Dios. Dios bendispan. Jutiri programkama. Diosampikiya. Ukhamaxa casarasiri wankani. Ya, jilata Roger, kullaka Hilda, jupanakarus may kutimpistanwa. Felicidades. Wali sumak jumanakax qamart'apxam. Testigos de matrimonio, Simón Huanca Yanqui, kullaka Rosa, Caleb Josué, ukhamaraki kullaka Débora, taqi jumanakax wali sumak qamart'apxam, y jumanakas entiendipxarakim aka arunak, misterio del matrimonio. Diosampikiya. Jutir programkama, Dios mediante. Ukax marakïxaniw jichha. ¿Janicha? Bueno, Diosax bendispanay ukhamaxa, Diosampikiya. Diosan qullan altaraparux purtati. Maypacha katuyastati. Alt'at chuymampi jumapacha katuyasiñamawa. Ukham lurasakiw qullan samarañ jikxatata. Ukatsti sinti sumaniw Tatitumpi sarañaxa. Qullan samaraña jikxatañ thaqtati, iyawsañama jilaskiti. Janchimas almamas wakistapuchaña, Tatituman altaraparu. Diosan qullan altaraparu. Jesucristo Tatitusti, según Apocalipsis 18:4 ukarjamasti, akham sasaw art'anipxtam. Markaxa mistsunxapxam, jan jupanakchik juch lurapxamti.